Kalau nggak bisa dua, satu wajib datang. Kalau satu juga nggak bisa datang karena halangan, udah, tanda terima kasih. Kalau kami beras speaker harus dikirim. Ingat itu ya. Agar pertemuan kita ini nggak sia-sia kalau nggak kalian lakukan itu, walaupun kalian dibikin jadi marga Sembiring, percuma saja. Jadi di sini saya katakan, turang kalian ada di Bekasi. Kalau hari-hari tertentu, kalau hari raya, hari Natal, tahun baru, harus kalian datangi. Begitulah adat istiadat orang Karo, bukannya kalimbubu, bukannya dia yang datang ke Depok, tapi kalian juga harus datang ke sana. Itu yang perlu kalian camkan. Dari itu, bisa artinya yang udah kita lakukan ini terus sambung menyambung dia. Tadi labo kuakap nggedang aku ngerana, me kuakap si kupeseh nandangi kam kerna anak beru kami Kaban mergana. Kam nge kerina Kaban mergana ngajar-ngajarisa permenndu e. Gelah banci artina, tandaisa kam kerina sada persada. Tandaisa kami kerina kalimbubuna sada persada, lang teremken kal me. Arah bage, banci kari artina, malem atena ndalani geluhna, malem ateta kalimbubuna, malem ateta kerina. Enda me kuakap kupeseh nandangi kam kerina anak beru kami Kaban mergana. Bujur. Terima kasih untuk Kila, untuk Bibi, dan untuk adik-adik yang nungi adat. Selamat untuk Kila sama Bibi sudah nungi adat untuk anak-anaknya. Juga untuk adik-adik, kalian sudah diberkati dalam, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawardah, dan warohmah. Terima kasih. Man bandu kam anak beru kami, man bandu me cucung kami, kam kaka lot perantin nari, njuah-njuah impal. Bage ka pe kam Sakom. Meriah kal ukur kami kalimbubundu. I ja kam enggo tambah bebere kami ku tengah-tengah jabundu, jadi galang gedah kami. Sehat-sehat kam. Jadi kami, peseh kami kata man anakndu ras beberendu sekali. Man bandu kam anak beru kami, Kaban mergana. Kami kalimbubundu meriah kal ukur kami i bas kam mpejabuken bebere kami. Dua kal bebere kami e banci sekaligus bandu ndungi adatna. Enda bas kam pe sada keringanen, bas kami pe kalimbubundu sada keringanen. Nah, jadi meriah kal ukur kami. Erkite-kiteken dahndu matawari pe enggo kami enda mula-mulai nusur ku teruh. Makana ngerana pe ipersingkat kami. I bas paksa enda kami ngerana erbelas tegun si ngalo ciken-ciken. Jenda enggo peganti sok-sok kita dewan. Gundari aku ka babundu e. Lit ka pagi masana aku ka teruhenndu e. Bage ia. Enda me ertina adat Karo saling sitongkat-tongkaten. Jadi, tujuken kami lebe man turang kami ras silih kami. Selamat kam pejabuken anak turang. Cawir kam metua, bage pe silih. Pesehat-sehat man bandu, gelah lit usur dalanta pulung, gelah banci denga kita rusur pulung arih-arih. Bage pe man bere-bere kami, tutus atendu njabuken bana. Kelengi bekasndu ncari, kelengi jabundu, gelah kami pe pagi banci ka kelengindu. Bage ngenca kuakap kata terbelasken aku, nggedang kal ndai ateku ngerana situhuna, tapi erkite-kiteken ngis-ngisen kerina enggo temanku enda. Ah, meter enggo ben wari ah, enda ia. Jadi, e maka enggo kubukui. Selamat kam pejabuken baru. Bujur mejuah-juah kita kerina. Perlebe kataken kami man Kam, ade, selamat ning kami i bas kam ngalari utang peradaten i bas wari si sendah. Bage ka pe man kam, Wendy, selamat menempuh hidup baru. Lampas kam jumpa matawari ras bulan, sehat-sehat kam, jumpa rejeki. Bage ka pe man kam, abang ras kaka, sehat-sehat, sekula serasi kam i bas pejabuken anak, cawir kam metua, Tuhan si masu-masu i bas kegeluhenndu kerinana. Bagenda me kata si banci peceh kami sitik. Bujur. Man kam bere-bere kami, si dilaki si diberu. Selamat iataken kami man bandu i bas perjabun kempu kami. Tentuna enggo latih akapndu mempersiapken dahin kempu ende. Tapi enda nari terakhir, mela neli si deban. Jadi, sekali latihlah kerina, enda enggo dung kerina, enggo menahang akapndu. Nah, jadi, ertoto kami makana kam pe duana sehat-sehat. Gelah banci arak-arakndu kempu. Bage pe man kam kempu kami duana. Si ndai ngelegi perembah. Selamat iataken kami man bandu, kempu. Enggo lit, enggo ka lit, puana ipupusndu sehat-sehat ka ia. Tutus atendu erdahin, gelah kami reh pagi gelah banci gelehndu manuk lang kami kalimbubundu lanai, adi la manuk gulen lanai terpan kami, enggo metua. Me begindu e kempu. Jadi, man kam kempu kami, duana kam, selamat man kam menempuh hidup baru. Jadi, bagi kata si arah lebe ndai, tanggung jawabndu melala nge enda ku pudi, jadi melala denga nge enda lenga tandaindu, e maka adi lit undangen reh kam ndahi kami kade-kadendu, makana silaturahmita pe tetap erdalan seh rasa lalap. I jenda ercakap ate kami ras anak kami si dungi adatna i bas kalenda, sebabna em pagi taneh temanndu arih usur i taneh Jakarta enda. Wendy dan Ade, tadi udah banyak dikasih oleh kalimbubu kita petuah-petuah. Dan kalau ada undangan kalimbubu-kalimbubu kita itu sama puang kita, yang sebelah sini puang kita, ini kalimbubu kita. Jadi, kalau nanti dia datang ke rumah, tolong kalian masak yang enak-enak. Karena itu kalimbubu kita. Terus, kalau ada nanti undangan dari pihak manapun di Jakarta ini, untuk kalian anakku berdua, tolong kalian datangi. Tengok, sebagai apa kita, kalimbubu, anak beru, atau sembuyak. Itu harus kam ingat. Jadi i jenda kami pe enggo erjanji ras kumpundu, beberendu, ningku sekali, engkap si ndai si enggo ndai kita nggalari utang adatna. Jadi, ukurna pe enggo erpengue i bas i ja ajar ras pedah si berekenndu man bana. Jadi, bagenda, adi lit pagi dahinndu, bekendulah undangen man anak kami enda, ia tading i Depok Lama. Jadi bujur ikataken kami man bandu kerina kam, kalimbubu kami, terus ku ni puang. Jadi, katandu e bancilah pergegeh i bas perjabun anak kami. Tuhanlah si masu-masu kerina ipasu-pasundu man kami, elah si erbalas pagi man bandu. Enda me i bas kami nari Kaban mergana, katangku enda kata tambahan. Buat kalimbubu kami semuanya, terima kasih, kami ucapkan terima kasih banyak ya atas kehadirannya. Udah. Nah, semoga Tuhan memberkati. Mantap. Inilah yang dikasih oleh kalimbubu kita. Biar kalian nanti menyatu dalam pikiran, dalam mengayunkan rumah tangga kalian. Kalian harus pikir, karena diikat oleh adat, oleh kain yang telah disatukan kalian berempat. Ya, man kam anak beru Kaban mergana, agoindu ena makana luah si ngelegi perembah ndube maka enggo peseh. Ya, man kam Karo mergana. Adi enggo ban bagah laguna, odakken dulu be, la enggo gelarna kalimbubu ah pe enggo odak, la enggo kalimbubu kundul. Kam kalimbubu kami Karo mergana, odakkenndu maka kalimbubu e pe ikut kam erodak-odak ras, maka enggo kundul kalimbubu e. Ya, kam puang ni puang kami, odakkenndu, maka ula ngalahsa kam du, dekahsa cinder awak nde, odakken, maka kam kundul. Ya, sisalam-salamen kam lah enggo erkedungen, nah. Salam-salamen kam. Salamindu. Odakken. Alaken kalimbubundu e. Ya, asak. Kam Karo mergana, asak kalimbubundu e. man kam si erjabaten, bekue gendangndu. Man bandu anak beru Sembiring mergana, reh kam ku jenda ndi aturkenndu. Anak beru Sembiring mergana, maka dilondu gelarna kalimbubundu Sembiring mergana, maka lebohna kalimbubuna. Mari, anak beru Sembiring mergana, ndi.